Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah, bandum jeuet pujoe saban sari geutanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah Nyang Maha Kuasa. Seulaweuet saleuem geutanyoe peuék keu sidroe junjungan alam, Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunan cit kata-kata takzim lôn tuan keu gurée-gurée bandum, keu rakan-rakan nyang keubeutulan na neunonton live streaming nibak malam nyoe. Live streaming Imran Pasé. Jadi di sinoe pembahasan jih tetap yang sama, pembahasan lagée malam baroe menyangkut dengan shaky cam independen. Di sinoe dengan judul Imran Pasé sesali dengan sikap ASNLF yang na di Denmark. Jadi, ureuëng nyoe di luwa, di Denmark, ka geucok sikap berkolaborasi dengan Syeki Cuak Independen ataupun berafiliasi kerjasama. Jadi, peureulée neusadari oleh ureuëng droeneuh, peue nyang neupeubuet baroe kon, teuntée saja na dukungan rakyat sinoe di nanggroe. Walaupun peue nyang neupeubuet nyan gohlom meuhasé, bahkan 16 thon ka damé Aceh, ureuëng droeneuh teutap hana sepakat dengan perdamaian, teutap neulanjutkan misi awai, yaitu misi Aceh Merdeka dengan cara ureuëng droeneuh nyang na di Denmark, di luar nanggroe, khusus jih di Denmark nyang lôn peugah haba malam nyoe. Tapi uroe nyoe ka neucok sikap, neujak bri dukungan keu Syeki Gam Independen nyang nyata-nyata deuh takalon, nyan kon GAM Independen tapi Cuak Independen nyang uroe nyoe berdomisili di Jakarta. Seuharus jih tindakan nyang lagée nyan bék geulakukan oleh peujuang-peujuang di luwa nanggroe ataupun bansa Aceh nyang mendapat refuji di luwa nanggroe ataupun perlindungan ateueh nanggroe konflik, ateueh nan bansa Aceh, teutap geupeujak ASNLF ataupun Aceh Sumatra National Liberation Front. Nyan hal nyang biasa ataupun hal nyang positif dan memang harus geucok tindakan geulanjutkan perjuangan melalui jalur nyang geuyakini oleh ureuëng nyoe di luwa nanggroe akan berhasil. Insya Allah, tabri dukungan dan tameudoa sabe-sabe dengan doa-doa ureuëng nyang ka awai syahid, dengan doa-doa rakan nyang ka keureubeuen lam seuh prang, beumeuhasé peue nyang reuncana lé ureuëng droen, peue nyang neupeubuet lé ureuëng droen di luwa nanggroe. Khusus jih keu ureuëng nyoe nyang di Denmark. Tapi keutika neucok tindakan konyol, tindakan bodoh, tindakan nyang hana manfaat meunurot lôn, nyan dukungan nyang seulama nyoe seakan-akan tabeue. Peue tindakan neucok? Neujak meungon, neujak meusaboh droe, neujak bi dukungan, neujak afiliasi dengan Syeki Cuak Independen ataupun Syupani Usman. Jadi, teungku-teungku bandum, gurée-gurée bandum, melalui live streaming singkat nyoe, lôn sangat menyesali, sangat lôn sesali ateueh tindakan nyang neulakukan lé ureuëng droen. Seuharus jih neupeujak buet laju. Oh, hana meuneuk kamoe nyang lam nanggroe beungéh, hana masalah. Kamoe nyoe sira lam paruek. Até neulheueh ka na, pajan nyang neulheueh ka na. Nyan beumuphom. Bila teujadi peue nyang ureuëng droen peujuangkan, peujuang referendum dan bermacam neulakukan, walaupun tindakan nyan ka 14 thon, ka 16 thon gohlom meuhasé neulakukan, tapi kamoe teutap meudukung. Hana neukira kamoe sibagai peujuang, hana masalah. Neukira kamoe sibagai bansa Aceh. Sineuk suara cit, satu suara cit apabila teujadi referendum dan lain sebagainya, ataupun determination, penentuan nasib sendiri. Dum ban jeuet. Dan tindakan nyan silakan dilanjut, hana masalah. Tapi meunyoe jak dukung si Syeki Cuak Independen, nyan konyol. Nyan pulok bola langgon ureuëng droen. Karena selama lôn peugah live streaming nyoe, ka padub-padub thon lôn peugah live streaming, ateueh nama na video jih teutap sabe lôn bantah. Lôn bantah nyang video-video fitnah, nyang video-video menghasut, video-video nyang ujaran kebencian terhadap pemimpin-pemimpin GAM nyang na di Aceh. Nyan nyang lôn bantah, laén hana lôn bantah. Meunyoe hana lôn bantah, mungken ureuëng laén geubantah cit, tapi hana meunyum. Meunyoe lôn bantah, meunyum. Karena padub-padub boh hal langkah lôn lakukan, langkah persuasif na lôn lakukan. Pendekatan na cit, kon hana. Ha, lôn teunak ka lheueh saboh video, leumah leumbut ka lheueh. Di nyoe mungken video terakhir nyang lôn peugét keu Syeki GAM independen. Ataupun Syeki cuma independen. Pakon lôn peugah video terakhir? Karena si Syeki nyoe, apabila hana tarespon, hana geurespon lé ureuëng tuha geutanyoe, hana tarespon lé geutanyoe, bék tatem nonton video jih, bék tapeureumeun video jih, nyan hana berhasil dan maté keudroe. Maté keudroe bak iduek inan, hana sapeue pih. Ha, jih peureulée beuna ureuëng nonton. Peureulée beuna ureuëng respon. Seuharus jih lôn hana lôn respon cit, tapi karena fitnah-fitnah yang sangat keji yang sabe dilontarkan melalui kalimat-kalimat bahasa, melalui lidah jih lagée lidah uleue, melalui muka jih lagée muka bui, ha, hinan keuh lôn bantah sabe-sabe. Syeki cuma independen berdomisili di Jakarta, dengan peurumoh dua boh ban dua boh Jawa, dengan peubloe nan ureuëng Aceh, peubloe nan peujuangan GAM, peubloe nan aneuk-aneuk syuhada, jak meukat lé jih Jawa, jak peugah droe GAM. Uroe nyoe, rakan-rakan, neusimak beugét video nyoe, kemungkinan terakhir lôn balah video si Syeki dan hana lôn tem balah lé. Hana lôn tem balah lé, kecuali na nyang kewajiban harus tabalah, tabalah. Tapi nyoe terakhir lôn peugah teuntang Syeki. Lôn rasa 80 persen rakan-rakan ka geupham dan hana lé geunonton video si Syeki. Lôn kalon bak live streaming malam baroe cuma 100 droe awak nonton. Nyang ureuëng di luwa, ureuëng di Aceh hana lé. Hana lé soe like, hana soe lé dukung. Nyang keu tiba-tiba menjadi suatu kekonyolan ataupun mungkin ka leupah, ASNLF di Denmark geujak bri dukungan. Hinan, si Syeki meutamah jiék embong lom, seolah-olah ka beutôi peue nyang jipeulaku. Meunyoe memang si Syeki cuma independen nyan GAM ataupun ureuëng peujuangan, karena bék salah kaprah, bék salah tindakan ureuëng Aceh, bék salah geubri dukungan. Uroe nyoe nyang peurtama, harôh peujeulaih jih soe, toh keuturonan jih, supo aneuk, pat tinggai, thon padub beurgabong deungon GAM. Nyang peunteng that lé silsilah keuturonan beumeusoe. Bék hana meunene, hana meupat-pat, hana meusoe-soe, jak peugah droe GAM, jak peugah droe peumimpin, jak krah rakyat jak dukong jih. Nyoe ka meuramah dia. Meuramah. Nyoe memang peumimpin, memang jih GAM, memang jih keuturonan jih, peugah. Sawa jih. Supo aneuk, supo cucoe. Lheueh nyan peuleumah surat angkée ataupun mandat dari rakyat. Karena seulama nyoe peugah haba ateueh nan rakyat Aceh, ateueh nan aneuk yatim, weueh lôn that-that lôn kalon aneuk yatim. TNA GAM, TNA inong, nyan ateueh nyan dipeugah haba. Jadi di Jakarta dan melalui live streaming. Jadi, nyoe ka hana tabantah-bantah, seolah-olah ka beutôi peue nyang jipeugah. Padahai nyan mandum-mandum fitnah, mandum-mandum upaya peupeukah beulah antara sesama GAM, antara GAM dengan pemimpin, antara ulama dengan GAM, antara GAM dengan rakyat, nyan tujuan jih. Jipeupeucah beulah, jipeugah beujeuet keu keulompok ubit beuet, nak mangat jigeuti, nak mangat kacau lapangan, nak anco Partai Aceh khusus jih nyang paleng jih benci, meunan cit GAM, supaya nak habéh ancor lé. Tapi alhamdulillah, deungon niet geutanyoe nyang jroh, walaupun serba keukurangan uroe nyoe, hana meuhasé lom, ulom seulama imat gubunur lé Nova Iriansyah nyang idukong lé Syeki nyan, anco Aceh. Anco perekonomian nyang peurtama. Ureuëng poh yah kana, ureuëng poh aneuk kana, aneuk poh yah, aneuk poh ma, mandum kana di Aceh lawét nyoe. Karena peumimpin hana peuduli, ubé raya musibah di Aceh Utara, banjir, meuninggai ureuëng-ureuëng hana itreun. Tapi keunan hana peureunah isorot. Nyang mat peuranan di Aceh uroe nyoe, si Nova hana isorot. Nyang kuasai anggaran uroe nyoe, i Nova hana isorot meusigoe. Khusus Partai Aceh, GAM, Muzakir Manaf, Malik Mahmud. Keunan isorot. Jadi melalui video nyoe, lôn ulang-ulang. Meunyoe neuneuk ikot si Syeki, soe si Syeki nyan, tupo aneuk, pat asai, pajan jih teulibat keu GAM, soe bi peurintah keu jih, beumeusoe. Meunyoe meusoe, hana masalah. Karena Aceh nyoe milik bersama. Sabab nyoe merdeka Aceh, geupeugah lé wali, peumerdeka Aceh dengan cara apapun. Miseue neuklik, geuklik ureuëng Aceh bak 5 juta, teubiet mata, geungop, jak ngop Banda Aceh, merdeka Aceh, hana masalah, klik. Ya, bak miseue muprang, maknanya muprang laju hana masalah. Tapi ketika ureuëng nyoe ASNLF, geujak, nyang na di Denmark khusus jih, geujak bi dukungan keu si Syeki Cuma Independen Jakarta nyan. Lôn sangat weueh até lôn. Ha? Leumoh lôn até lôn sungké. Kiban tapeulaku nyoe. Ureuëng GAM nyang di Denmark, ASNLF nyang pro keumerdeka ka geukeureuja sama ngon Cuma Independen. Hana geubantah meubacut. Nyoe nyang peureulée nyoe. Ingat lé ureuëng droeneuh. Maka jih, mulai malam singoh, pajan mantong peugah live streaming, bék neurespon video di si Syeki dan bék neutem bagikan. Meuri jih ka talo dalam live streaming. Arti ka talo ka cuba jak peugah YouTube. Ikalon lôn na channel YouTube, jih jak peugah channel YouTube. Ha, ka tuléh bak channel YouTube, by Syeki BGS, by Syeki BGS. Muphom IT sapeue tan. Bék lé IT teungku-teungku meutuwah lôn peugah. 1 miliar hana teuduek boh nol. Kiban jak arah droe keu peumimpin. 1 miliar ni tuléh hana teuduek boh nol. Oh ya, ka fitnah je. Hana lôn fitnah. 2019, 2017 terbukti. Watée jih tim sukses. Tim sukses Irwandi jih, dua Innova. Tim sukses Jokowi jih. Ipeugah proposal lakée péng. Ituléh bak proposal 30 juta, mungken 30 juta keu péng kampanye. Ituléh 3 miliar. Hinan keuh. 1 miliar hana teuduek boh nol, peulon peugah 1 T. Kiban jak arah droe keu peumimpin. Nyan hana penting, nyan manajemen hana penting. Ha, tapi lôn peugah, karena nyoe ka tapeugah live streaming. Nak tuho deungoe lé ureuëng droe. Nyang terpenting, si Syeki nyoe beumeusawa ilée. Baru jeuet jak arah-arah droe keu peumimpin GAM. Sawa jih, sawa angkée jih. Oi peugah juru bicara luwa nanggroe. Sawa peuduek jih juru bicara luwa nanggroe. Pajan? Toh surat angkée, thon padub peuduek. Keuturonan beujeulaih. Hana mungken mandum peumimpin Aceh jeulaih keuturonan. Keucuali jih lagée sidroe. Nyang agung-agungkan droe peumimpin. Keupo aneuëk beumeusawa, kiban aneuëk. Arah-arah droe peumimpin, yah hana meusawa. Toh yah keupo aneuëk. Pat keuturonan. Beujeulaih jih. Tapi meunyoe ureuëng biasa hana masalah. Ureuëng biasa geupeugah live streaming tentang sosial, tentang sejarah Aceh, ya silakan saja. Yang nama jih media sosial nyoe, carong-carong geutanyoe gunakan. Meucarong tagunakan, carong tamanfaatkan, insya Allah na manfaat bak media sosial nyoe. Nyang phon that, meusihawa beuna péng bak media sosial jeuet, tapi beuna teuoh manfaatkan. Apakah melalui live streaming, melalui YouTube, melalui Instagram, dan lain sebagai jih. Fanpage lagée nyoe teumeung péng. Tapi hana teuoh manfaatkan dengan punyok geutanyoe, dengan punyok nyoe bak tateugon-teugon nyoe, bak tatuléh-tuléh nyoe dan dengan babah nyoe, bak tapeugah-peugah nyoe, bisa saja tanyoe meuramah. Arti meuramah nyang phon that bisa jeuet dijerat dengan undang-undang, dengan hukum Indonesia. Di Indonesia ikheun jih ITE. Ha, ban, undang-undang ITE. Ha, informasi transaksi elektronik. Ha, si Syeki, meunyoe tapeugah keu ITE, ka keunong jih. Meunyoe na talapor, ka keunong. Karena ujaran-ujaran kebencian yang dilakukan oleh si Syeki bukan jilet-jilet, bukan mayang-mayang. Termasuk ujaran kebencian, fitnah masalah pembunuhan tokoh-tokoh Aceh. Jih nyang sebarkan bak media sosial. Lôn nyang bantah. Sabe-sabe lôn bantah. Pakon lôn bantah? Karena lôn teupeue kon. Lôn teupeue kon dan lôn teupeue jih soe. Walaupun ureuëng droe na agung-agungkan, peugah jih peujuang dan segala macam, nyoe bak lôn Syeki cuma Jakarta. Ureuëng dibiayai lé Jakarta untuk peuhanco, peupeucah beulah sesama GAM di Aceh. Karena 16 thon ka damé, mantong meumot-mot dikira. Mantong meugak, mantong peugah-peugah di Aceh. Gohlom gadôh. Nyang keu nyan tujuan peugadôh. Cara peugadôh harus pakai ureuëng nyang mengerti tentang Aceh. Syeki muphom tentang Aceh. Kiban muphom, ureuëng laweueng, jih awak laweueng. Tapi silsilah keturunan hana jelas. Ha, seupôt aneuëk, toh keturunan. Jadi, walaupun ditamong dengan cara ideologi Aceh Merdeka, dipeugah droe GAM, dipeugah droe GAM untuk meyakinkan publik, meyakinkan aneuk-aneuk Aceh, meyakinkan pemuda-pemuda Aceh, diundang Abi Lam Pisang. Abi Lam Pisang ketua partai gab that, partai lokal, mantan pendukung, mantan calon gubernur. Abi Lam Pisang calon gubernur awai. Ha, hana lewat. Ka, hana gagal Abi Lam Pisang. Diundang nyoe, dosen Bang Al Khaidar, salah sidroe ureuëng Aceh, ureuëng Lhokseumawe, jinoe gobnyan sebagai pengamat politik, sebagai pengamat teroris. Diundang nyan nak yakin lom. Hana awak nonton cit. 92 droe awak nonton peugah lah serius. Frustasi. Frustasi, stres Syeki. Jak peugah di channel YouTube. Ha, na lôn kalon channel YouTube, ai bagi sipreuk, sipreuk ituléh. Dituléh hana meutateupeue pih. BGS Aceh Independen lah, hana meutateupeue pih tuléh, sipreuk. Jadi partner YouTube Syeki dan tim Syeki meunyo na ka nonton video. Jadi partner YouTube enggak sembarangan, ya. Hana mudah-mudah jeuet keu partner YouTube. Di dunia per-YouTubean tidak boleh menghasut, mengadu domba, mengancam, menyebar kebencian, memposting video-video yang hana sesuai dengan aturan yang berlaku. Le aturan bak YouTube dan hana teurimong beurangkaho. Beurangkaban jeuet kapeugah live streaming bak YouTube hana teurimong beurangkaho. Meunyo teurimong, ka teurimong Abu Syik. Abu Syik ureuëng gasien meuribée ureuëng nonton, meuploh ribée. Até teunak-teunak ulama nyan. Tapi hana iklan meusaboh. Nyan tanda hana diteurimong. Ha, YouTube ya silakan ber-YouTube. Main YouTube hana masalah. Tapi hana iklan. Ketika hana iklan, hana soe bayeue. Kiban cit hék mantong piôh keudroe. Lagée Abu Syik, ka piôh. Ipiôh keudroe ka jak bak TikTok teuma. Ha, makajih uroe nyoe, nyang peureulée ingat, nyang phon that, video Syaki bék teuntée bagikan. Boh peugah live streaming beurangkaban jeuet. Igrôp-grôp, iklik-klik bah meunan keudeh. Trép-trép maté keudroe, trép-trép piôh keudroe. Bék neutém bagikan video Syaki. Ketika hana tém bagikan, jih talo, jih ipiôh. Ha, bah hana ngon lé bloe bajée jas, hana ngon lé teukat igoe tu, hana ngon lé kruet janggot. Ya, hana ngon lé boh paket tu. Karena hana neutém bagikan. Ketika neutém bagikan le penonton, ya hinan keuh meukat ureuëng droen. Meukat. Ha, iba video bak ureuëng nyang tertentu nyang donatur jih, iba. Ha, Pak, lihat ni, Pak. Ini banyak yang nonton saya, Pak. Ini dari Aceh semua ni, Pak. Semua membenci GAM ni, Pak. Semua membenci Partai Aceh. Ini saya harus lanjutkan buat live streaming, Pak. Jadi, Pak Syaki, saya dengar informasi dari Aceh tidak ada yang mendukung. Ada, Pak, ini buktinya. Ipeuleumah. Nyan barô cair péng. Tapi meunyo hana ureuëng nonton, peue teupeue peuleumah? 13 droe awak nonton live streaming. Hana leupah lé peuleumah. Ketika hana leupah lé peuleumah, hana lé kupeucaya, hana lé soe jok péng. Ketika hana lé soe jok péng, ka payah teungab. Makajih uroe nyoe, bila na ureuëng ASNLF ataupun Aceh Sumatra National Liberation Front dalam kurung GAM ataupun Gerakan Aceh Merdeka yang di Denmark, neujak bi dukungan keu Syaki, nyoe sama dengan neulurong cuma keureuja untuk panco GAM. Nyoe lôn ulang. Bila na ureuëng droeneuh nyang di Denmark, khusus jih GAM ataupun ASNLF, neujak bi dukungan keu Syaki melalui live streaming, melalui media sosial, melalui ruang publik nyang nonton lé bansa Aceh, nyan ureuëng droen pulop bola langgun, sama dengan neudukung cuma untuk panco GAM di Aceh. Nyoe sangat tasesali tindakan nyang dilakukan oleh ureuëng droen. Makajih meunyoe neupeugah droen anti damai, hana sepakat dengan damai, lanjut. Arti lanjut, lanjutkan berjuang. Tidak perlu damai-damai. Tapi meunyoe dukung cuma Jakarta, cuma Syaki independen, cuma nyang duek Jakarta nyan, sama dengan si ureuëng droen mendukung, mangat dukung perdamaian laju. Ka kompak tanyoe. Tapeumeunang Partai Aceh laju, 90%. Ho jak. 90% meunang, ho jak, peue taneuk peugah jeuet. Nyang memang neutém damé, nyang hana neutém damé, ya, terserah ureuëng droen. Karena Aceh nyoe ka atra lôn. Nanggroe Aceh nyoe kon milék lôn. Lôn sebagai salah sidroe daripada rakyat Aceh nyang keubeutulan uroe nyoe lôn udeb dalam kondisi damai, suasana damai. Jadi lôn peugah haba sabe keterbatasan lôn sabe dalam konteks perdamaian, dalam bingkai perdamaian. Ureuëng nyoe nyang di luwa hana sepakat dengan perdamaian, lanjut, lanjut laju. Ha, ho nak demo PBB, neukirém surat keunoe, silakan. Peulom uroe nyoe le ka lahé persatuan-persatuan dan meulakée beugét jamaah-jamaah nyang geupeudong lé Teungku Musa Natiro. Lôn ngon Teungku Musa Natiro 2010 lôn meurumpok. Kon lôn meurumpok mantong, meubuleuen-buleuen. Teungku Musa Natiro di Amerika kan. Geuwoe deungon Zul Haidi, Bang Haidi. Ha, pat lôn meurumpok Banda Aceh. Jak bloe khib, ha? Pun jak bloe Teunulek Punyueng Wali, khib Koh Ukée Wali, jak bloe lôn peungon masa boh kota Banda Aceh. Dan geuturi lôn, nyoe geu-eu muka lôn geuturi. Sunat aneuk geuh lôn, lôn inan cit sama-sama bantu. Nyan aneuk Isa Agam nyang tuha, aneuk Teungku Musa Natiro, inoe di Banda, sunat. Geuturi, dan geuteu'oh lôn kiban. Maka jih, silakan, nyan ikot Teungku Musa Natiro, na ideh di ka geupeudong. Masuk Bang Bakhtiar lôn kalon na inan. Hana masalah. Neuikot ASNLF, silakan. Neuikot TAM, na budé-budé nyang TAM. Teuntera apa tu? TAM, teuntera. TAM, Teuntera Aceh Merdeka. Teuntée na budé-budé. Hai, teuntera kiban hana budé. Nyang hana budé kamera kon teuntera. Nyan silakan. Nyang saboh teuk. Neuikot Bang Yusra Habib, Profesor Doktor Yusra Habib Abdul Ghani, geupeudong PNAD, Perdana Menteri Aceh, Perdana Menteri Aceh Darussalam, silakan. Mandum-mandum nyan upaya-upaya ureuëng Aceh untuk peuseuleusoe peukara Aceh. Apa peue kheueh merdeka, peue hana merdeka, nyang jelas nyan ka geupeulaku, ka geujak buet. Tapi nyang sangat tasesali, nyang sangat tasesali, GAM nyang di Denmark, kamoe thon-thon di luwa nanggroe, Ha? Ibi suaka politik, udeb ngon refuji deungon nan bansa Aceh, deungon nan GAM di Aceh, deungon korban ureuëng Aceh, udeb di luwa nanggroe, jeuet geudong. Kon geujak ngon pribadi keunan, ngon darah ureuëng peujuangan geujak keunan. Keupeue geujak dukong cuma? Keupeue geujak dukong cuma? Nyoe nyang sangat tasesali, maka jih meupolitik gong politik geutanyoe. Nyoe media sosial. Kadang-kadang barô na Facebook di adék-adék geutanyoe ka buka mangkalan, "Oh, mas Teungku Syeki peujuang rayeuk that-that." Beudôh Teungku Syeki geupeugét live. Kru seumangat aneuk-aneuk lôn mandum, weueh até lôn, weueh até saleuem, weueh até keu droen, saleuem weueh até. Ha? 16 thon damé, meusaboh tumpôk sie ka lheueh jok keu aneuk yatim, saleuem weueh até. Kamoe di nanggroe adak hana-hana, bacut na meujok. Nyan ban. Walaupun peugah hana lé ureuëng droen. Kah mungken tapoto sabe-sabe mat tajok péng keu aneuk yatim. Syeki teutap weueh até lôn keu ureuëng droen, sang-sang GAM hayeue that-that. Nyoe lam lôn peureulée lôn peutanyakan dan tulông jaweueb. Nyoe Syeki nonton video nyoe. Syeki nyang teupo aneuk, toh keuturonan, ha, ho rot, sun-sun jih nyang meudong nyan, dan toh surat angkée jih. Bék jak peugah-peugah na mandat dari rakyat. Peugah haba ateueh peujuangan, beuna kiban na peugah. Beujeulaih konsep jih. Peugah haba ateueh nan peujuangan, beujeulaih peunutoh jih, soe bi peunutoh. Oh, meunyoe peunutoh cok keudroe nyan barangkasoe jeuet. Soe bi peunutoh meusti droe, lagée peugah, juru bicara luwa nanggroe. Tateupeue bandum-bandum geutanyoe juru bicara luwa nanggroe nakeuh Bang Bakhtiar Abdullah. Ka jak peugah jih juru bicara luwa nanggroe. Hana malée, ureuëng hana malée. Bak media maku sabe-sabe. Peundukong sidroe tan. Jadi, bék sampai meuramah ureuëng nyoe. Lôn ulang-ulang sabe, fitnah yang dilontarkan, yang disebarkan oleh Syeki melalui live streaming, nyan mandum-mandum hana. Walaupun jih umu ka tuha, umu ka tuha Syeki nyan, ka putéh ôk igoe-igoe hana lé. Peue wat piep sabu-sabu habéh igoe, peue memang ka tuha. Tapi akai lagée aneuk miet. Ah, na cit ureuëng umu mantong muda, tapi akai meuseunuha, na cit. Syeki umu ka tuha, akai lagée akai aneuk miet. Hai mantong jak tem sebar kebencian, jak tem sebar fitnah. Ha. Jadi, melalui video singkat nyoe lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh. Sigoe teuk, neutanyong bak si Syeki jih teupo aneuk toh keuturonan. Pajan neucok mandat dari rakyat ataupun dari wali nanggroe ataupun dari Teungku Abdullah Syafi'i. Untuk jak peugah droe GAM, untuk jak dong droe keu peumimpin. Pajan. Ha, bah, meunyoe memang hana, piôh keudeh. Bék jak sambong pukat putôh. Bék jak sambong jakrong ngon japaték. Bék jak peuyakin ureuëng bui nyang bahwa 8 meter. Hana bui 8 meter. Nyang 8 meter uleue lhan. Oh, masalah kah mita péng Syeki, silakan mita péng. Tapi bék ba-ba nan rakyat Aceh. Bék ba-ba nan GAM. Hana muphom hôi lé. Ho ka TNA GAM, TNA inong. Hôi, sang-sang meuribée ka lheueh peulatih watée hôi. Inan meubreueng-breueng teuh. Ilôn hana jak seubut-seubut nan GAM, hana kuat peureumeun. Nyoe jak seubut-seubut nan GAM inoe nanggroe, jak meukat lé jih u Jakarta, nak ibi péng. Nyoe nyang tasesali. Jadi, sigoe teuk lôn harap keupada gurée-gurée lôn, aduen-aduen lôn nyang di Denmark, ASNLF, bék neubri dukungan keu cuak independen. Nyan sagai harapan lôn. Masalah ureuëng droeneuh beujuang, silakan beujuang. Tameulakée Aceh nyoe beumerdeka. Mandum peureulée merdeka. Hana peureulée Aceh nyoe beupangpo, hana. Sang nyang nonton nyoe, jitunyok jaroe soe lam peureulée Aceh nyoe banco beubék merdeka beupangpo, hana. Bandum peureulée beumerdeka. Oi kamoe lam nanggroe kareuna ka damé, hana meukheun bak Facebook, peureulée merdeka, meukheun cara laén, beuseuleusai poin MoU. Ha, ban. Jadi masalah merdeka nyan bak Allah nyang phon that. Oleh nyan bak meusaboh até bansa Aceh, oleh nyan bak dukungan dunia internasional. Cuma di ureuëng nyoe luwa, ka meuthon-thon, ka meuploh-ploh thon di luwa. Hana geuteumeung meusaboh nanggroe bangai pih. Nyang jidukong jiumum bak media. Kami atas nama negara pulen, bin pulen, negara pulen mendukung Aceh merdeka. Hana geuteumeung. Kiban peugah buet. Peue neupeulaku. Patoh keukurangan. Jadi nyoe sama-sama, tabenahi droe teuh, taevaluasi droe teuh, nyang salah tapeubeutôi dan bék lé taulang, nyang beutôi bék tapeusalah. Nyang beutôi tabri dukungan. Lôn meunan cit, nyang beutôi lôn apresiasi dan lôn bri dukungan keupada siapa pun ureuëng Aceh nyang seumike keu Aceh. Hana meucéh, GAM nyang na i nanggroe, hana meucéh Muzakir Manaf. Siapa pun lôn dukong apabila nyan tujuan keu jroh. Tapi meunyoe si Syeki, pakon lôn bantah, karena cuma teungku-teungku mandum, gurée-gurée mandum, lôn nyoe Imran asli Nisam, pakon dikheun Imran Pasé, Imran Pasé nyan lheueh damé. Pakon lheueh damé di Banda Aceh masa nyan, di Jalan Pemancar bak rumoh almarhum Wali, 2010, dan geuwoe wali nyang keudua sampai Abeuh Muda Aceh, treb kamoe sinan. Pajoh-pajoh bu cok uroe. Ha, le geubloe bu lé ureuëng nyoe. Le geubloe-bloe bu cok uroe. Le that Imran. Ka keu kareuna ilôn gampông di Pasè, di Aceh Utara, tuléhlah ilôn Imran Pasè. Lôn peugah bak Facebook Imran Pasè. Yoh awai hana Imran Pasè. Man hana nan sandi Lauteun, watée Lauteun na nan sandi. Man peue tak bangga-banggakan nan sandi teuma. Rakan-rakan letting-letting lôn mungken geuteupeue nan sandi lôn. Nyan hana penting. Nyang penting bék beutanya-tanya ureuëng droeneuh, Imran Pasè nyan soe, pakon jih Imran Pasè. Pasè nyoe nan wilayah. Wilayah Samudra Pasai dasar jih. Dasar nyan. Kareuna lôn ureuëng sinoe, ka keuh Imran Pasè. Lagée nyan rakan-rakan. Mungkin sangat jelas tujuan dan maksud lôn peugah live streaming nyoe. Leubeh dan kureueng lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh. Nyoe jinoe lôn baca komen dan komen laju bila na nyang gohlom lôn baca akan lôn baca. Misi Din Minimi lawan pemerintah Aceh, misi Syeki nyan cit Abu Chik masuk. Nyan keuh Pak Abu Chik. Hék that tameupolitik. Nyang keuh nyan keuh. Peue han hék politik dalam NKRI, han hék teuh. Bak takilik-kilik ubek idrop dah na droe peugah. Nyoe kupeugah haba lagée ureuëng droe di luwa jeuet cit. Tinggai beungoh ka meunoe. Ah, Imran ka bak koran ditangkap polisi. Jadi, mah na sayang keu lôn. Kali drop bak ureuëng nyan. Saya kompanyo drop cit. HP-HP cok. Nyoe neupijit lôn piep rukok sibak teungku. Kalau hana lôn hargai ureuëng droe. Saleuem lôn, saleuem Meusén, sabe-sabe keu ureuëng droe nyang na di luwa. Nyang peutat keu Gurée Raman, Komandan Rayeuk ataupun Panglima Tam, Gurée Raman. Ha. Gurée Raman nyoe salah sidroe peutinggi GAM di wilayah Samudra Pasè watée awai. Meusigoe deungon almarhum Panglima Chik, Panglima Wilayah Yusuf Ali nyang ka syahid jitimbak thon sikureueng plohan, mantong ubit lôn, mantong sidek lôn. Nan Gurée Raman ka awai lôn deungoe. Dan iéleumé Gurée Raman neutreun bacut bak lôn. Peue atra nyang neutreun? Doa-doa gurée nyang sipreuk jameun, turun-temurun sampai trok bak generasi kamoe, generasi sikureueng lapan. Ha. Doa bela diri, kan? Ha. Dan macam gurée. Ka lheueh lôn meurunoe. Kon bak droen langsung gurée, melalui aneuk-aneuk buah droen jameun, ha, melalui murid-murid droen. Insya Allah mantong na rumah na brat lé nyoe. Meunyoe brat lom teuh ka leupah tapeugah haba. Ha, semoga gurée beusehat sabe. Ha, silakan peumerdeka Aceh Gurée Raman, hana masalah, yang penting bék tapoh bansa Aceh, bék tapoh-poh sabe keudroe teuh. Insya Allah ureuëng Aceh geudukong mantong. Ha, tapi beubeutôi neupeujak buet. Bék keureuja sama ngon musoh, bék keureuja sama ngon cuak. Meunyoe keureuja sama ngon cuak Syeki independen, nyan ka hana lé dukungan. Meunan cit saleuem lôn keu peutinggi ketua Presidium ASNLF, Doktor, mohon maaf, Insinyur Asnawi dan keu rakan-rakan Asnawi Ali, keu Biro Penerangan ASNLF nyang asai Pidie, Nasir Usman, keu ketua ASNLF nyang na di Denmark, Hanafiah. Ha, nyan harapan lôn bak ureuëng droen bék neubi dukungan keu cuak independen ataupun Syeki Usman Supani. Karena hana jeulaih keuturonan, bék neubi dukungan. Meunyoe neubi dukungan leupah mita péng lom Jakarta. Nyan bak rakan-rakan. Saleuem lôn keu Cut Bang Musana Tiro nyang jinoe siat mantong di luwa. Meunan cit saleuem lôn keu Perdana Menteri Nanggroe Aceh Darussalam, Profesor Doktor Teungku Yusra Habib Abdul Ghani, ureuëng droeneuh mandum beuseuhat, beu Allah peulindong sabe uroe ngon malam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin ya rabbal alamin. Nyang peunteng ureuëng droen nyang di luwa bék neubri dukungan keu cuak independen. Nyan harapan lôn. Meunan cit gurée-gurée nyang di Malaya. Gurée-gurée nyang di Malaya, watée awai nyan tapuwoe wali sikureueng lapan, 2008, lagée ma, 2008, ureuëng droen na neuwoe. Taintat wali ho, taintat u Meuseujid Raya. Geupreh meujuta ureuëng Aceh preh. Dua boh bus peulangi dari bandara. Lôn salah sidroe ureuëng Aceh. Ikot jak jemput wali u bandara, intat bak Meuseujid Raya, jak meurumpok ngon bansa Aceh. Geupidato wali sinan. Ureuëng droen nyang Malaya neuwoe, mungken muka lôn neuturi. Geuchik peue nan geuh. Na padit-padit na leumboi empat, padit-padit droe ureuëng Malaya, ureuëng tuha Malaya. Nyoe nyang peureulée taneuk peugah. Dalam rombongan ramé-ramé ureuëng droen nyang intat Paduka Yang Mulia Wali u Banda Aceh, u Meuseujid Raya, na neukalon muka si Syeki. Nyan na neupeugah bak lôn, nak lôn piôh, bék lé lôn bantah jih. Hana pernah takalon, di sinan keu timbul kecurigaan. Deuh bak dunia maya, bak media, deuh bak TV, ka klaim droe sebagai awak GAM, panglima GAM. Ha, TNA GAM, TNA inong, BGS Aceh. Peue peugah buet. Maka jih meunyoe na dalam rombongan ureuëng droeneuh, teuh 2008 tapuwoe wali uroe nyan u Banda, dari bandara bak bus, teuingat lôn, si barô-barô mantong bus peunoh ureuëng Malaya, gurée-gurée Malaya mandum, ureuëng intat wali keunoe u Banda. Hana si Syeki. Nah, man. Jadi Bang Hanif ataupun Hanafiah, Agam Denmark ataupun ASNLF, bék neubri dukungan keu si Syeki independen ataupun keu si Syeki cuak independen. Meunyoe neubri dukungan, ureuëng droe neupeulop bola langgon. Seuarti jih neubiarkan jipeuhanco GAM nyang na di Aceh. GAM nyang na di Aceh adalah aset nyang paleng beurharga keu ureuëng droeneuh. Apabila berhasil neuperjuangkan referendum, han gak piléh Jawa, pasti tapiléh Aceh. Meunan cit partai-partai lokal. Partai lokal nyan kon untuk peumerdeka Aceh, tapi sebagai tutoe untuk penentuan nasib bansa Aceh. Tapi meunyoe maséh neubri dukungan buet si Syeki cuak independen, maséh peuhanco, hana lé tutoe, hana lé pat tapeugah hai, hana lé gét tabloh rot lam rup. Tapat talé meutheun. Bék teun hai jek lé. Kon ngon partai peumerdeka, peumerdeka Aceh kon ngon partai. Partai nyan untuk tapeusaboh su, tapeusaboh su ureuëng Aceh. Na geutueng peue han geutueng. Ternyata hana geutueng. Dipeukacau lé cuak independen. Jadi, tapulang bak rakyat. Ketika tapulang bak rakyat, kiban nyang mungkin. Pun peujak buet lé ureuëng nyoe luwa nyang ka lheueh luwa tô bunoe, ramé luwa. ASNLF, TAM, PNAD, Majelis Tinggi GAM, pimpinan Teungku Musanna Tiro, pimpinan Gurée Rahman, ramé that luwa. Meusti hanjeuet lagée nyang ka na nyoe. Silakan. Man nyoe poh ngon, nyan lôn piôh. Ha, lôn piôh masalah jak poh ureuëng Aceh. Ha, jadi neujok budé keu lôn, aka nyang gét barô. Nyoe Imran dapat budé. Han, lôn piôh. Sebab musoh tanyoe kon bansa Aceh. Musoh tanyoe kon bansa Aceh. Meunyoe droeneuh GAM tusoe, soe musoh. Karena lhée boh kategori GAM nyoe nyang beutôi-beutôi GAM, teuntée saja na ideologi. Seumike meubudé meupadé. Seumike peumimpin-peumimpin GAM, ureuëng-ureuëng tuha GAM. Meubudé nakeuh para bala teuntra, teuntra-teuntra dan peulisi-peulisi GAM nyang beuseunjata. Meupadé nakeuh bansa Aceh nyang bri dukungan peunoh keu GAM deungon tulus ikhlas, hana geulakée meunayeue. Nyang keu nyan GAM. Tiba-tiba lahé Syeki. GAM independen, lôn nyoe tapeudong. GAM independen peudong 2017. Tujuan tim sukses. Ka lheueh lôn teupeureuek goe video sabe-sabe. Maka jinoe habéh cara lôn peugah. Lôn teunak ka lheueh, leumah leumbot ka lheueh, mandum ka lheueh lôn lakukan. Tapi meunyoe mantong na ureuëng bri dukungan keu Syeki nyan, lôn ka lôn piôh. Teuseurahlah. Peue nyang peugét-peugét keudeh. Nyan ban. Jadi, talop lé token tu mandum. Bék neupiké ureuëng droen, oh, ka damé, hana lé taingat merdeka. Soe peugah? Nyang keu Syeki nyan nyang peugah. Ha, ban. Ih, mandum-mandum kan step by step. Slowly, slowly but sure. Pelan-pelan tapi pasti. Hana mungken lagée tabalek palek jaroe. Merdeka Aceh kon lagée tacok sinyak layôn, tapeugét nanggroe kon lagée tapeugét beurorom. Teuntée saja na proses jih nyang harôh talewati lé geutanyoe bandum. Nyoe haba nyoe lôn peugah keu umum. Bak nyoe lôn kalon ka ramé nyang nonton. Aneuk muda-muda nyang kadang-kadang hana teumeung eu kiban teuntra GAM, kiban muprang. Ha, ka lheueh geupeugah pernyataan lé aneuk syuhada. Pernyataan aneuk syuhada Aceh malam baroe, apabila buet nyoe hana seuleusai, beurangkaban jeuet item. Nyoe lôn peureulée lôn klarifikasi bacut, peureulée lôn klarifikasi dan lôn jelaskan. Walaupun lôn kon juru bicara aneuk syuhada, tapi lôn kalon komen-komen. Jak peugah aneuk syuhada dipeupah ngon péng 100 ribée. Nyoe weueh that até lôn, lakée meu'ah rakan-rakan. Aneuk syuhada nyang jak keudeh kon aneuk syuhada nyang mita péng. Péng-péng ka na, ka ikeurija, ureuëng karek-karek ka lheueh meukawen. Tapi nan jamaah, nama jamaah, nama kesatuan, meunyoe geutanyoe beureugon GAM. Karena yah-yah jih GAM mandum-mandum, jadi aneuk-aneuk nyan geupeunan deungon jasa, Jaringan Aneuk Syuhada Aceh. Ha, bék neupiké droe aneuk yatim jak mita péng kon, na péng droe. Ureuëng nyan pengurus-pengurus jih. Ubena aneuk yatim di bawah naungan jasa. Persatuan jih, jamaah. Jaringan Aneuk Syuhada Aceh, geusingkat deungon jasa. Seluruh Aceh na. GAM cit awaknyan, hai yah hai GAM, kiban kon GAM. Bék neupiké, oh, ma karek rayeuk aneuk yatim, kiban rayeuk, memang kon aneuk yatim mita seudeukah. Aneuk yatim jak meupolitik, aneuk yatim jak peumerdeka Aceh, aneuk yatim jak dukung peujuangan. Kon aneuk yatim mita seudeukah. Maka jih bék neuéjek-éjek, hana tupak uroe ujong. Nyoe lakée meu'ah, na lôn kalon video padé-padé boh. Lôn kalon komen. Ah, péng 100 ribée. Peue péng 100 ribée? Lôn kadang bak awaknyan ibi, ibi ie. Iya hai awaknyan, ka ubé-bé tanyoe aneuk yatim. Jadi cukup bahaya. Ha? Nyoe lagée apui lam sikeum. Apabila buet nyoe hana maséh, aneuk syuhada ka abéh rayeuk-rayeuk. Lôn peugah lagée bunoe, kon aneuk syuhada nyang mita seudeukah bék na kheun lam kapu. Jamaah nyan, nan jih jasa Jaringan Aneuk Syuhada Aceh. Jadi rakan-rakan nyang hana muphom peukara inoe di Aceh neutanyong bak rakan-rakan ilée. Bék bai peugah lé Syeki, peugah lé Syeki neuklaim laju. Ijih mangat iduek di Jakarta ideh ngon peurumoh Jawa bandua boh, meupék-pék bak Facebook, ikompor-kompor ureuëng droe, nak teunak ureuëng dalam nanggroe. Nyang cok manfaat jih. Jadi lagée nyan rakan-rakan beuh. Bék neukheun-kheun keu aneuëk syuhada, kon jak mita péng. Jak nan jamaah, jaringan aneuëk syuhada Aceh, GAM cit, tinggai tajok budé sagai. Keu GAM, tinggai latihan ka jeuet keu teuntra. Ya hai GAM. Ha, nyoe istilah jih tapeugah bak TNI, keu aneuëk-aneuëk TNI keu na persatuan. Nyoe meunan cit aneuëk-aneuëk GAM na persatuan droe, inoe nanggroe, ha, nyambarkan. Kon jak mita péng, bikin mita péng. Mulyadi. Mulai thon 98 kujaga radio masa almarhum Ahmad Kandang, Kem Piranha sampai 2005 hana kudeungoe dan hana kukalon Syeki Damé kubaca bak koran. Kem toh nyang na droe keuh? Kem di Krueng Tuan na? Lôn na katuri kan? Mulyadi Adi. Ha, mungkin katuri ataupun kiban, ha, Imran lôn. Jadi, meunyoe na di Krueng Tuan, berarti pasti katuri lôn. Pat titik jaga radio? Mulyadi Adi. Pat titik? Di Dring Kuneng, Simpang Rambong, pat? Jadi, rakan-rakan, peureulée lôn klarifikasi nyoe, peureulée lôn peugah haba lagée nyoe transparan, lagée cerah meunan beukah, supaya bék lé meuramah aneuk-aneuk muda. Nah. Nah, bék na meuramah aneuk muda. Kali lôn peugah goe, le laén daripada si Syeki, neuikot laén mantong. Nah, bah neuikot pat luwa. Keupeue na ikot si Syeki? Blok 7 Syara. Oh, gohlom na lôn. Blok 7 gohlom na lôn, rakan. Blok 7 gohlom na lôn. Ha. Lôn watée u daerah sa baru na lôn. Daerah sa, nyan ka na lôn, na lighting cit, mungkin na nonton nyoe kadang-kadang. Jadi, bék hana lôn cerita bah nyan, nah. Lôn peugah masalah politik uroe nyoe. Jadi, nyang keunyan, haba singkat ataupun live streaming singkat menyangkut dengan si Syeki. Ha. Ka hana meuneue Partai Aceh, hana meuneue GAM nyang di Aceh, nyan hak ureuëng droen. Mandum-mandum bak até ureuëng droen. Mungkin malaikat gohlom geusah untuk geupeugah nyang bahwa tanyoe harôh meusaboh, tanyoe harôh talanjutkan atra nyoe, harôh beubeureh poin MoU ilée. Ha, lheueh beureh nyoe, baru jeuet tapeugah keu tindakan seulanjut jih. Tapi bék neujak dukong Syeki, ngon jak dukong Syeki sama dengan cit. Ha, dak dukong cuma, mangkan sama dengan cit. Ha. Göt lé, lagée nyan rakan, hana teurasa geutanyoe ka padub minét ka tapeugah haba. Lôn kalon jeuem lé. Ilôn, mungkin nyoe lagée lôn peugah awai bunoe, video terakhir keu Syeki. Nyoe karab poh 9. Di Aceh poh 8.54. Di luwa poh padub. Nyoe rakan-rakan na nyang di Malaya sang. Di luwa, na nyang di Aceh. Nah, jeuet peukheun, jeuet neukomen, nak lôn baca-baca. Syeki, partai oran sibuk that reuduk agoe peue ka bala. Partai PNA teungoh kaco bacut, hana peue, nyang penting tameulakée beujroh mantong. Nyan PNA nyan partai lokal cit, partai pimpinan Bawandi. Tolong nyang gohlom lôn baca, rakan-rakan, neukomen laju ateueh, poh 9 tatôb. Nyang penting nyang inti jih ka lheueh lôn sampaikan bak ureuëng droen nyang bunoe. Kru Seumangat Bandung nyang ka meugabong deungon live streaming Imran Pasé, lôn tujuan hana maksud untuk padu domba, bahkan lôn sendiri kadang-kadang nyang diadu domba deungon ureuëng droeneuh, lé si Syeki dan lé rakan-rakan jih laén, karena nyang na dalam, peukheun jamaah GAM independen nyang peugöt lé jih 2017 untuk tim ses ataupun nyoe lôn kheun cuma independen. Jadi bék neubri dukungan. Ha, bék neubri dukungan. Oh, droen harus di luwa, lôn luwa nanggroe dan han kutem meudamé deungon Indonesia. Dan hana peurintah wali pih, geujak meudamé hana peurintah. Man pakon cit geucok damé, nyoe tindakan nyang geucok nyoe tindakan nyang terpaksa. Ketika geucok damé nyoe harus bermanfaat, harus meuhasé. Ketika hana meuhasé, nyoe keuh inoe tanyoe talo. Beumeuhasé, damé keumeunangan kon damé talo. Sabab keu jak damé lam peureudée trieng, di pat luwa nanggroe jak damé. Soe nyang yue damé? PBB. Ha, patéh cok koran baca. PBB nyang yue damé. Kofi Annan masa nyan, didong di Banda Aceh. 7 uroe lheueh tsunami. Wahai pihak-pihak yang bertikai, pihak-pihak yang sedang konflik, segera ke meja perundingan supaya bantuan bisa disalurkan, jenazah yang sudah beribu-ribu jenazah, ratus ribu jenazah di Banda Aceh bisa diangkat. PBB yue. Kon gak damé jak jok péng di Indonesia kon. Jadi ketika damé nyoe na syarat. Ha, na syarat beumeunang geutanyoe. Ternyata hana meuhasé. Hana meuhasé. Nyang ka lheueh meutuléh nyan hana meuhasé. Ipeukaco sabe-sabe. Na saja ipeukaco. Jadi, lagée nyan rakan. Jeuet neupeuriksa lom dan silakan neukoreksi lôn bila na nyang salah dalam menyampaikan yang berkaitan dengan politik. Ha, jadi nyang salah mohon taperbaiki sama-sama dan nyang tuwoe lôn neupeuingat. Nyang penting sigoe teuk lôn bi haba keu ureuëng droe, sigoe teuk lôn peutrang bak ureuëng droe, bék neubi dukungan keu cuma independen. Oh, han dukung partai-partai di Aceh, han dukung GAM nyang na di Aceh, dukung nyang di luwa. Ha, na Gurée Rahman di luwa nyang pimpin TAM, na ASNLF, Insinyur Asnawi, ha, ban na PNAD, Bang Isra Habib, na Majelis Aceh Merdeka dipimpin lé Teungku Musa Natiro. Ramé that di luwa, le that di luwa. Nyang tujuan geuh tameulakée bandum tujuan beujroh keu Aceh. Bék tujuan meukotak-kotak untuk paké sabe-sabe droe teuh. Nyan bék nyan tujuan. Ha, tujuan beumeusaboh. Ha, lam bék neupuroh syaki. Meunyoe neupuroh syaki, ka reuloh, ka kacau. Lam ulée jih, péng grik. Nyan watée jak éh malam nyan tangting lam ulée. Tangting, tangting, tangting. Model swing voter. Swing voter nyan adalah tidak menentu arah. Swing voter nyan adalah tidak punya ketentuan hidup. Swing voter nyan adalah tidak punya prinsip hidup. Itu disebut dengan swing voter. Kiban cit cara model swing voter nyan, ho-ho nyang le padé keunan ipe. Ibarat manok, manok dong icong pageue. Idong icong pageue, patah le padé, keudeh bak jih. Keunan ipe, ipe ngum itreun. Kana inan kabeh padé nyan poh laén lom. Tidak punya prinsip hidup. Itu namanya swing voter. Jadi bék neuikot-ikot syaki. Ha. Jadi rakan-rakan, nyoe habéh lôn peuingat dan habéh lôn peugah. Hana lé lôn peugah lé nyoe malam singoh keu syaki. Habéh. Nyoe mantong neuikot jih, mantong neudukong jih. Ureuëng droeneuh tanggong jaweueb. Nyang peurtama desya ngon Allah neutem dukong ureuëng peukaco nanggroe, neutem dukong ureuëng poh bansa. Nyang keudua ngon batén droeneuh akan meunyeusal seumur hidup. Neudukong ureuëng peukaco, ureuëng peukaco politik nanggroe, ureuëng peukaco peujuangan nanggroe demi péng grik. Itarek péng grik jih, kon jilet-jilet neupike, tangting lam ulée péng grik, tangting, tangting, tangting péng grik. Lagée nyan rakan-rakan. Beuh. Jadi berarti hana raseuki lom. Jinoe pike keu bansa Aceh mandum lôn. Lôn ramé that inbox lôn lakée meu'ah, ramé inbox, tapi hana ngon lôn bantu lom rakan-rakan. Nyang peurtama lôn 3 thon ka hana buet, hana proyek sapeue, hana keureuja, 3 thon. Seulama imat nanggroe lé Irwan di lé Nova nyan. Sapeue hana meungalir. Meutriliun anggaran ikubah jeuet keu silpa tahun seulanjut jih. Han disalurkan u lapangan. Hana meuteumé saboh lueng proyek pih. 3 thon lôn ka hana proyek. Ha, pat lôn pajoh bu, pat lôn mudeb, lôn na blang, lôn mublang, lôn jak u blang, lôn jak u glé. Ha, bana rakan-rakan padit-padit boh inbox lakée meu'ah, ka hana lôn seubut nan, kon hana lôn kirém péng. Gohlom na. Nyoe na ka lôn kirém, ka na inbox hana lôn sampôh. Rakan lam peunjara, nyoe bak inbox peunoh nyoe. Ha. Na lôn pernah ureuëng di Aceh Teumieng, lôn lakée bantu bak anggota DPR Aceh Teumieng, bak Bang Fadlun. Ha, lôn screenshot inbox, lôn kirém, "Bang Fadlun, nyoe parah, tulông bantu sigoe." Bajée sikula aneuk yatim. Bajée sikula ngon péng uroe raya. Geubantu lé Bang Fadlun. Nyang dalam peunjara, pulsa 50, pulsa 100, nyoe le nyang hana lôn blokir, tapi hana lôn nyan, tapi hana ngon lôn bantu lom. Ha, nyoe ka lôn kubaco. Bék ipike, tapike keu pruet droe teuh. Kon tapike keu pruet droe, teuma dubé na keumampuan geutanyoe, karena geutanyoe ureuëng ubeut. Maka jih lôn peugah sabe-sabe, Syeki nyan ureuëng rendah, peugah haba tinggi. Ketika kita orang rendah, peugah haba bék tinggi. Ketika geutanyoe ureuëng rendah, peugah haba beusesuai, bék tinggi that haba. Tapeubuet hana ka tajeuet peugah, itu jeuet peugah hana ipeubuet. BJS Aceh, ku seumangat TNA agam, TNA inong, sayang lôn aneuk yatim, weueh that lôn keu aneuk yatim. Sang-sang na, kali jok meuh keu aneuk yatim saboh cak sapo deh peugah haba. Jadi, habéh-habéh san lôn peugah nyoe, meunyoe mantong neubri dukungan bak media sosial keu Syeki nak bagi-bagi video jih, ka meuramah ureuëng droeneuh. Hana cara lé. Oh, hana pro neuh keu damé, hana seupakat neuh, ideh luwa neubri dukungan. Ideh luwa bék geuéh ureuëng nyoe, bék peugah-peugah haba Facebook mantong, beuna geulobi. Ha. Beuna geuteumeung negara-negara bangai meudua boh beudukong Aceh Merdeka. Nyan barô lobi. Nyoe di dalam rumoh pakai AC lom, di musém panas, musém dingin. Ha, peugah haba lagèe sapeue. Bèk lagèe nyan rakan. Na demo goe bak KPK barô demo Innova. Nyan urusan pemerintah nyan. Hana lôn demo ilôn, hana lôn peuék Innova ilôn. Lôn peuék Mualem talu. Kabeh. Peuék Innova meunang, cok teuk. Itôb keunan habéh, hanco Aceh. Bak jih maju han maju kan ngon awak ekonomi, ekonomi hana mengalir keu rakyat. Apakah di beudang kapu bideung? Teudong. Nyang keu petani, petani han gasien, kana na blang, na glé, na pajeuk, lagèe nyan ju udép. Mai beudôh rakan-rakan nyang lam peunjara kadang, ka deuk ai tapeukiban, pram itamong inbox. Ha, keu taiem. Amphon aneuk jok. Peugah lôn na péng bak YouTube. Hana lé péng bak YouTube. Saboh bungkôh bu sagai. Tiga pajoh bu ka abéh péng bak YouTube. Na cit nyang lôn jok-jok, hana peureulèe lôn sebutkan, hana lé-lé tapi. Jadi, gak lé lagèe nyan rakan beuh. Kaseb keunoe lé leubeh lam kureueng, lôn lakèe meu'ah. Jadi, harapan lôn bak ureueng droeneuh, bandum-bandum nyang nonton nyoe, bèk neubi dukungan keu cuma independen. Nyang hana pro keu perdamaian, neudukong Aceh Merdeka nyang di luwa nanggroe. Toh nyang peubuet. Nyang beutôi-beutôi. Ha, keubah le that keulompok, kon saboh. Ha. PNAD, pimpinan Bang Isra Habib. Majelis Tinggi, Majelis GAM, pimpinan Teungku Musa Natiro. ASNLF, pimpinan Insinyur Asnawi. TAM ataupun Tentera Aceh Merdeka, pimpinan Gurèe Rahman. Toh nyang galak nyan. Nyang keunan dukong, nyang nyoe-nyoe. Ha, bèk ôk-ôk bak medsos, bak Facebook sagai, sagai pakai ureueng ka jeuet bèk meunan. Ha. Oh, bila hana paih luwa jiôh that-that, dukong nyoe dalam nanggroe. Nyan dukong dalam nanggroe, beumeunang Partai Aceh ilèe. Beumeunang 100% beumeunang. Baru leupah tapeujak buet. Lagèe nyan. Terima kasih. Kaseb keunoe, leubeh dan kureueng lakèe meu'ah, kru seumangat, kru seumangat, rakan-rakan lôn nyang nonton video nyoe. Lôn meulakèe bak Allah, droeneuh beupeulindong sabe lé Allah. Beumudah dalam segala urusan, beuneuteumé raseuki, raseuki nyang haleue teuntèe jih, nyang di luwa, beuseuhat, beutroh neugisa u nanggroe, beu Allah peulindong sabe uroe ngon malam. Terima kasih. Kaseb keunoe bak ulôn tuan, leubeh dan kureueng lakèe meu'ah. Ulôn tuan Imran Pasè dari Nisam, syedara droen ataupun adék droen, aduen droen, lôn kon musoh ureueng droen. Lôn ureueng Aceh saban lagèe droen. Mungkin geutanyoe siat meupisah jiôh karena meupisah dengan berbagai macam alasan, mungkin bak saboh saat tanyoe akan meurumpok, akan meusaboh sinoe di Aceh. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.